Noho tonu ana ki te rohe o Tainui mō te wā tuatahi i riro ai mā Kuini Ngā Wai Hono i te Pō ngā kēmu a Tainui waka e whakapuare 950 ngā kapa i tae nō ngā marae 57 o te rohe o Tainui i ngā rangi whakatā nei kaumātua mai rangatahi mai e hoa mā e tākaro ana i ngā tākaro 21 pēnei te pā whutupōro te poitarawhiti me te nakawhiti. Arā te kōrero a Kīngi Tūheitia kia whakakotahi ai ngā iwi, ana ko Tainui waka tēnei i raro i te maru o Waikato-Tainui e whakakotahi nei ā-marae, ā-hapū, ā-iwi nei ki raro i te kaupapa kotahi. Mōku nei, ko te whāinga, he kite i aku whanaunga I aku tuahine, i aku aunties e tākaro tahi ana ki raro i te mahau o te ngahau, heoi hoki ko te wairua he mōmō nei ki te pakanga. Ā, āe, ahakoa toa, ahakoa ngaro, ko te pānga, ko te whakawhanaungatanga. Taku marae ko Waahi Pa. Ā, ko tō mātou tīma pā whutupōro, ā, kī katoa i ngā whānau o, o Wāhi Pā. Ā, koinei pea te, ā, te hākinakina e kitekite nei, e, ā, e puta nei te, te riri me te, ā, me te nguha, ā, me te wehi me te mana, ā, ki waenga i ngā marae. Ā, mīharo katoa, ā, i te taetaetanga mai o ngā, whānau maha ki te tautoko i ēnei o ngā kēmu. Maha ngā whanga, ko te kite i ngā hapū rerekē e pakanga ana i raro i te mahau o te hākinakina, heoi hoki he tuitui i ngā hononga kei waenganui i a Tainui, anā ko Waikato, ko Raukawa, ko Ngāti Hauā, Maniapoto, ā, ki konā Uaua te kite i a mātou e tuitui ai ki raro i te whakataetae i ngā wā katoa, heoi, ko tēnei momo ara he mea e hono ana i ngā tuitui, i ngā hononga hoki. I te ata nei i tīmata i te, i te, i mua tonu i te, i te pou kara, ana ko te karakia tēnā o te Pai Mārire, i tākina i tēnei ata te whitu karaka, Ā, ka tae ki te waru karaka, ana ka tīmata te, te hīkoi, ā, o tēnā marae, o tēnā marae ki mua i te aroaro o te ātamira, ā, ki reira noho ai tō tātou Kuini a Ngā Wai Hono i te Pō. Ā, e tuku nei i ngā tiwhikete, ā, kia tīmatahia i ngā kēmu mō tēnei, ēnei rangi whakangā.